Bé an Team Limerick Clean Up fé lán seol an Nuacht Cúla4 ach inniu sa mó scoile lár na carach tuis de chuir tús leis an bhachtas má dhéal nach méisiad ar scoil ar an lá. Tá mis go búla seach le labhart ló agus le fáil amach an féidirlumm in cabhar a thabhairt. Well, ócáid an speisiúlte gach flíon í Luimneach an glantaáin for an Luimneach. Agus níl damnar corbé ná go bhfuil ród agus séman na cuitínta ag daoine Luimneach I gcúrsaí cósanach, gcúrsaí pobl agus I gcúrsaí teampaileacht. Táid ag glanán an trád aniu mar tá lán brúscar thar timpeall na háta go thorathe tar éis an parád le pádraig. Gach il bhíon tá míad tá na scoileanna agus an cuiste glás agus an ranganna úntaach ann, tá míad ag an oileán sin le haig an TLC Clean Up gach il bhíon. Tá níon sé liom agus tá sé anna tábhachtach chun gach rud a cumaglan. Tá míad ag glanán mar nóir tá brúscar an talamh ní bhíonn siad le ála ach nóir nach míon éon brúscar bhíonn siad a bhd níos ála. Tá míad ag fiachas suas brúscar os na siúrna agus os na scoil. Mar déanann an brúscar do móiste don an planéid. Tá gach duna scoil anna sásta leis an lá mór a bhí ar siúl acu bhniu ag glanna suas na scoile agus an counter agus iad ag súil leis an glanna suas mór an ina seo cuain. Bhí sib sásta cáide? Seán an bhfuil Ciarán, Nuacht Cúla4, Cathair Limnaí.